Mul on suur rõõm, et minu vestluskaaslane on praegu just Kristi Saare, kes on õpetaja ja investor. Ja sina oled selline investeerimise eest kõneleja olnud ikkagi juba päris pikka aega. Ja mulle tundub, et kui sa midagi ütled, siis kuna sa oled ka praktik, siis inimesed kipuvad sind uskuma. Et sa ei räägi nagu lihtsalt niisama, sa oled läbi teinud neid asju. Ja sulle meeldib viimasel ajal rääkida pensionist. Et, ja tundub, et pensionimaastikul on midagi sellist toimumas, mida võib-olla enne varasemalt nähtud ei ole. Ja noh, inimestel ikkagi meeldib, kui keegi ütleb, et teeme nüüd niimoodi, et need pankurid ei saaks kõike seda raha, need vahendustasusid endale, et selle võiks ju tegelikult investeerida enda tulevikku. Et kuidas seda siis nüüd nagu kõige parem teha on? Noh, minu enda kirg on finantsharidus investeerimine, aga ma saan täiesti aru, et kõik inimesed ei hakka investeerima. Ja see on täiesti mõistlik. Kui inimene ongi arst või õpetaja või aedik, et ta tegelebki enda erialaga, see, et ta hakkaks ise suhtarve arvutama ja fonde valima, on täiesti mõeldamatu. Ja sellepärast meil ongi Eestis pensionisüsteem, kus siis on esimene sammas riiklik pension, teine sammas, kuhu inimesed ise koguvad, kus nad saavad fonde valida. Ja kui see süsteem kunagi loodi, siis oldi võib-olla natukene optimistlikud, et inimesed tunnevad huvi selle vastu, kus nad oma raha on pannud. Ja kui nad ei ole rahul sellega, kuidas selle rahaga läheb, siis nad valivad parema fondi ja siis pangad on motiveeritud pakkuma paremaid selliseid finantstooteid. Ja kahjuks on tulnud välja, et päris nii ei toiminud, et paljud inimesed üldse ei teagi, kus kohas nende pensionifond on ja nad ei ole sellega väga aktiivselt tegelenud. Ja kuna enamiku inimeste jaoks nende pensionisäästud on reaalselt see kõige suurem rahasumma, mis neil pensionile minnes on, millest elada, siis on tegelikult väga-väga oluline, et see süsteem paremini toimiks. Ja sealt kaudu mina sattusingi kokku tulevaga, mis ongi loodud selle sama ideega, et täiesti tavaliselt minusugused inimesed, kes pensioniks raha koguvad, ei olnud rahul sellega, mida praegu pangad pakkusid. See oli kallis, seal ei olnud piisavalt palju valikuid ja see raha läks ilusasti pankade kasumireale ja see, mis seal pensionikogujatele alles jäi, ei olnud alati väga ilusad numbrid. Kas üldiselt oled sina ka seda meelt, et inimene ei ole väga ratsionaalne olend? Et ja ei pane igapäevaselt raha kõrvale. Et kuidas sa paned, eks ju, et inimest ikkagi tuleb tema enda raha eest nagu ära päästa. No ütleme, siin tasub nagu mõelda, et inimesed realistlikult teavad, et tuleb talv, jääd kunagi vanaks, et oleks mõistlik hoolitseda selle eest. Aga probleem on selles, et need probleemid, mille sees sa praegu elad, et sul on vaja maksta üüri, kodulaenu, auto on läinud katki, see valu on praegusel hetkel palju suurem kui see inimene, kes sa oled näiteks 20 aasta pärast. Ja tegelikult tahaks lihtsalt asju ka ju osta, eks ju, et tahaks osta uuemad autot ka, ja ma ei tea, riided või mida iganes, et tahaks ära kulutada. No see probleem ongi ka suuresti selles, et see nauding, mis sa praegu saad sellest raha kulutamisest, on ka palju suurem kui mõelda, et nüüd, kui ma olen 65, et mida ma siis kõike teen. Ja tasub ka arvestada, et elaks me niimoodi üksinda metsa sees, siis see ahvatlus raha kulutada ei oleks niivõrd suur. Aga kui me iga päev käime poes, näeme reklaami, meil üritatakse, see on ju miljardite suurune tööstus, et osta seda, sul on seda vaja või kuhu seda raha kõike suunata, et see sul on terve tööstus, mis sinu vastu töötab. Lõpuks küll see tuleb mõni hea idee, kuidas seda raha ära kulutada. Et selleks tasubki enda see ahvatlus laua pealt ära võtta, et see säästmine tehagi võimalikult automaatseks. Et kui räägitakse, et iga kuu raha säästa, ei peaks tegema mitte niimoodi, et sa iga kuu istud maha ja mõtled, kas ma nüüd säästan või kulutan ära, vaid et sa panedki selle püsikande, näiteks meil pensionisüsteemis toimib, et iga kuu see raha läheb ära ja sa ei peagi selle peale mõtlema. Sa ei pea stressi tundma, et kas ma nüüd säästan või mis ma nüüd teen. Mida ettevõtted võiksid teha? On süsteeme maailmas, kus kohas tõesti läheb kohe otse kontolt maha ettevõtted, et sa peadki nagu maksma konkreetselt selle raha kohe ära, eks ju, et siis vanades heades süsteemides Soomes ja Rootsis vist ka, eks ju, et mida sa ettevõtetel soovitad teha või kuidas oma töötajatega rääkida, kas üldse peaks sest rääkima? Praegu vist ega väga palju, ega siis ühte ettevõtte juhti palju siis nüüd huvitab siis see, et sinu töötaja kunagi, kes läheb näiteks sellest samast ettevõttest pensionile, tunneks ennast hästi. Kui üles üha rohkem huvitab, mul on tegelikult päris hea meel, kuna ma ise tegelen finantsharidusega,
meil viimasel ajal üha rohkem kutsutakse näiteks ettevõtetesse sisekoolitusi tegema. Ja see on tegelikult ettevõtjale oluline, et kuidas tema töötaja saab rahaga hakkama, sest et noh, selleks ei pea nagu väga palju kujutlusvõimet kasutama, et mõelda, et kui inimene on raha hädas, see stress, mida ta tunneb, noh, ja see emotsionaalne mure ja kõik, ega see mõjutab ka seda, kuidas ta tööl tegelikult käitub. Et tööandjana selleks töötaja teeks väga hästi tööd, see on ju sinu huvides, et ta saaks oma eluga ka hakkama finantsiliselt. Eestis kahjuks tõesti seda tööandja poolset pensioni panust ei pakuta väga, aga see on suuresti ka sellepärast, ega need tööandjad ise ka ei ole töötajatest märkimisväärselt paremat finantsharidust iseenesest saanud. Meil näiteks tulevas on selline süsteem, et töölepingule alla kirjutates sul on see tulumaksuvabastusavaldus ja sellega kõrvas on kolmanda samba avaldus, kus sa kirjutadki, et kui suurt summat sa tahad, et see läheks näiteks otse kolmandasse sambasse. Et siin on ka selline terve suur majandusvaldkond, selline käitumuslik rahandus, et kuidas inimesed asju teevad ja mida nad teevad. Ja noh, mis on selge on see, et see otsus, et ma midagi teen, on alati nagu nõuab rohkem sellist pingutust ja vaeva, kui see, et sa oled juba automaatselt asja toimima pannud ja otsustada, et ma nüüd enam ei tee. Et pensionisäästusega toimib see samamoodi, et kui sa oled tööandja juures korra oleksid selle allkirjastanud, kuule, me kanname otse sinna kolmandasse sambasse selle raha, siis noh, inimene ei lähe niimoodi, et ah, kuule, et äkki ma nüüd võtan selle avalduse tagasi, et noh, mis on nagu tehtud, see on tehtud. Et selle kohalt ma arvan, et Eestis on nagu väga suur selline tööpõld tegelikult ees, et noh, me tulevas ka hetkel tegeleme just kolmanda samba fondiga ja see on ka küsimus, mille üle meie igapäevaselt mõtleme, et noh, kuidas sellist teadlikkust, et pensioni kogumises on kolm osapoolt, et on see inimene ise, on riik, aga tegelikult on seal ka tööandja ja see tööandja saab väga palju ära teha. Kuidas üldse on praegu lood finantsharidusega? Vahest on niimoodi, et kui me teeme midagi ja oleme väga kirglikud, siis tekib tunne, et tohutud palju on ära tehtud. Aga ma ei tea, kui palju sina näed seda, et nii palju on veel puudu. Et ei olegi seda finantskirja oskus tegelikult, et või sa näed läbi laste, keda sa õpetad, et seal on nagu puudu. Et see võiks olla ju kodust kuidagi kaasa antud, et mingid oskused või teadmised on, aga tegelikult ei ole. Mis seisus me tegelikult oleme? No siin vahest ma loen ka sellise väga skeptilise pilguga igasugused artikli, mis ütlevad, et meil on siin investeerimispuum. Noh, see on umbes see, et kui kõik lapsed koolis käivad, et kas siis meil on hariduspuum, et noh, see võiks nagu olla selline reaalsus. Eestis meil on ikka tühja maad ja noh, see on ka ajalooliselt aru saadav. Mina olen ka näiteks sellises vanuses, et minu vanemad ei ole kunagi pidanud kodulaenu võtma, nad ei ole ühtegi liisingteenust kasutanud, nad ei ole ka börsiinvesteeringutega kokku puutunud, et väga tore, kui see teadmine tuleks kodust kaasa, aga kui meil on nagu põlvkond vanemaid, kes ise ka ei ole suure hulga need asjadega kokku puutunud, noh, neil ei ole ka seda teadmist või oskust, et seda edasi anda ja see võiks tulla just koolist. Ja minu meelest sellest, et majandusharidus kui selline võiks koolis olla kohustuslik, sellest on minu meelest räägitud selles hetkes, kui mina lõpetasin keskkooli, mis on nüüdseks juba rohkem kui 10 aastat tagasi ja me ei ole sammugi lähemale sellele liikunud. Et ligi pääsetuvas finantsteadmisele ja finantsharidusele sõltub tegelikult väga palju sellest, kus sa elad. Näiteks, kui sa elad Tallinnas, siis tõenäoliselt sa kuuled investeerimisest. Mina olen näiteks iga aasta võtnud eesmärgiks, et kui me kutsutakse, ma käin kuskil Eestimaad, noh, tõesti kuskil otsas nagu investeerimisest rääkimas. Ma käisin just sügisel siin näiteks Mustvees, nagu Peipsi ääres rääkimas. Ja see on nagu see kogemus, et need lapsed, tõenäoliselt, kui mina poleks sinna sattunud, ei oleks mitte kunagi kuulnud kedagi rahatarkusest ja investeerimisest, nagu niimoodi praktikas rääkima, et mina investeerin ja panen raha kõrvale. Et meil on hetkel selline mitme tasandiline probleem, et meil on jah, kooli õpilastel see tarkus puudu, aga meil on ka nende vanematel see tarkus puudu ja tegelikult meil on ka nende vanavanematel see tarkus puudu, kes tegelikult ju vanuse järgi on jätkuvalt kõik seal tööjõuturul ju tegelikult aktiivsed osalejad ja kes oma pensioniks jätkuvalt hetkel peaksid raha kõrvale panema. Et üks põhjus, miks ma ka jätkuvalt koolis õpetan, ongi nagu, noh, ma olen igapäevaselt nii palju nii tuleva kaudu kui ka selle finantshariduse kaudu nagu, noh, suhtlen inimestega, kes on kõige nagu väga entusiastlikud, et tuleb raha kõrvale panna investeerida säästa. Ja siis, kui ma korra nädalas lähen ikkagi koolitundi ja küsin laste käest, et noh, kas te kunagi olete sellist sõna kuulnud või kas teie peres on kunagi sellisest asjast räägitud, et siis nagu tuleb see, noh, maa peale tulek, et noh, mis on see pilt, mis tegelikult Eestis on versus see, mis paistab, et meil siin mõnes sellises väikeses grupikeses niimoodi investeerimisest rohkem räägitakse. Mis sa arvad, mis võiks olla pensionimaailma selline tõeline innovatsioon,
et millega sa rahul oleksid, kui sa näiteks 5 aasta pärast vaataksid, et vau, wow, sellest ma olen unistanud, et vot nüüd ongi niimoodi, nüüd ongi nii, et on midagi kardinaalselt muutunud ja positiivses suunas. Mis see peaks olema? See on tegelikult keeruline öelda, sellepärast, et kui tuleva ka nagu alustas, siis meil oli igasuguseid unistusi. Ja tuleb välja, et 5 aastat on olnud pikka aega, et me unistasime mingitest asjadest, mis praeguseks on tehtud. Näiteks veel 3 aastat tagasi inimesel ei olnud võimalik mitte kuidagi näha informatsiooni, et mis on tema isikliku pensioni tootlus. Praeguseks sa saad seda teha. Kas või see sama indeksfondide idee, mis kõik rääkis, et ei, mitte keegi, mitte kunagi seda ei taha. Tänaseks on fond püsti ja juba 2 aastat tegutsenud. Eks ju. Et ma arvan, et 5 aasta pärast on toimunud sellised asjad, mida ma ei oska üldse ettegi kujutada, mis on võimalikud. Aga minu üks selline võib-olla ka nagu finantsharidus on nagu unistus on, et meil on võib-olla sellised igasuguseid päevi ja tähtpäevi, mida nagu tähistatakse. Et mina hullult tahaksin, mul on isiklik soov, et meil oleks kalendrisse sellise rahatarkuse päev, et märts on meil selline rahatarkuse kuu, kus käiakse tavaliselt koolides rahatarkusest rääkimas, aga minu mõelest võiks olla selline päris nagu selline suur rahatarkuse päev, et raha asjadega kipub olema nii, et kui sa ei võta aega, et nendega tegeleda, siis asjad lihtsalt juhtuvad. Kui sa ei võta aega, et ma nüüd istun maha ja valin parema fondi, keegi teine ei tee seda sinu eest. Kui sa mõtled, et ma hakkan investeerima ja kunagi ei istu maha, et seda teha, siis seda ei juhtu, et mitte keegi ei hooli sinu rahast rohkem kui sina ise, eks, sest et sul on seda vaja. Et mulle võib-olla selline üldine teadlikkuse kasv, et praegu finantsharidus ja teadlikkus on suuresti sellise väikse, teadliku, mingil määral privilegeeritud seltskonna eelis, et sa lihtsalt tead, et selline asja on olemas. Et mul on ka inimesed koolitustel käinud, siis igasugused meelde jäävad asju olnud, siis ühel koolitusel võiks inimene pärast koolitust tuli ütlema, et tead, et ma ei olegi mitte kunagi selle peale mõelnud, et kuu lõpuks ei peagi kõike raha ära kulutama enne järgmist palgapäeva. Ja ta ütleks seda täiesti tõsiselt, sest et tema tutvusringkonnas ei olnud mitte ühtegi inimest kunagi olnud, kes investeerimisest või milleski oleks rääkinud ja tal oligi vaja nagu kuulda kellegi suust seda, et kuule, et ära kuluta kõike raha ära ja ta käisid lõps ära. No jah, et ma olekski võinud kogu aeg niimoodi elada. Et ma arvan, et selline revolutsiooni, et see ei ole ainult nagu pensionisüsteemis, vaid selline üldine finantsteadlikkus, finantskäitumine, see kas ja kuidas me erinevaid investoreid investeerimishuvilisi kaitseme, et seal on hästi palju tegelikult, mis annaks ära teha. Lõpetuseks, kumb tähtsam on, kas säästmine või investeerimine? Kumb raskem on? Mille peale peaks esimesena mõtlema? Sest ma natuke kaldun sinna säästmise poole, aga ma tahaks teada, mis sina arvad, et alguses kindlasti säästmine, et seal on nagu see võrdus, mis tuuakse, et kui sul paadi põhjas augud on, siis vahet pole, et kui kiiresti sa kruusiga seda vetsalt välja tõstad, et põhja lähed ikka, et paljud inimesed ütlevad, et nad hakkavad säästma siis, kui neil on suurem sissetulek, et siis jääb raha üle. Kahjuks see ei toimi niimoodi, et mida suuremaks sissetulek läheb, siis tuleb igasuguseid häid ideid, et kuidas seda raha ära kulutada. Et see säästmine, inimesed tunnetavad, et säästmine on nagu dieedipidamine ja kuidagi nagu, et ei saa endale asju lubada. Aga mis säästmine fundamentaalselt on see, et sa tead, kuhu sa raha läheb ja sa tead, kas ta läheb mõistlikesse kohtadesse. Väga paljudel inimestel ei ole vaja nagu mingit suurt säästukooli, neil on vaja ausalt oma raha asjadele otsa vaadata ja sealt edasi nad hakkavad ise mõtlema, et kuule, et ma tegelikult seda asja väga ei hinnanud või sinna ma seda raha ei taha paigutada. Muidugi säästmisel tuleb piir ette, ühel hetkel sa ei saa rohkem säästa, et siis tuleb hakata nagu investeerimise ja varakasvatamise kõige sellele keskenduma, aga see säästmine, see on nagu selline esimene, selline see punane stopp-nupp, et sa ennast sügavamasse sellisesse finantsilisse auku ei kaevaks, nagu enamik inimesi on siiski teinud. Ja mõtle, kui äge, kui selle üle saaks mõelda rahatarkuse päeval, ma ei tea, mis kuupäeval see võiks olla. Ma ei tea, märtsikuus rahatarkuse päev on, siis märtsis on mis kuupäeval oleks tore? Ma ei tea, kohe märtsi alguses, esimene märts. Kohe märtsi alguses, esimene märts, eks ju? Jah. Esimene märts kõlab päris hästi. Jah, järgmisel aastal vaatame. Aitäh sulle, Kristi Saare.